Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Nou pou konmans avek bann gran tit parey labitid. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal i eksprim son dezapwentman avek bidze pei pour lannen prosenn. 1.4 bilyon roupi in ganny prozekte pour proze kapital pour lannen prosen. Sa i enkli konstriksyon nouvo batiman e travay renovasyon lo serten batiman gouvernman. Kat dimoun i ganny onore pour travay e kontribisyon ki zot in fer pandan zot letan travay kot Lotorite Plan. Nou pas lo bann detay. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in dekrir bidze pour lannen prosen konman en dezapwentman pour lepep an antye e sirtou pour son parti United Seychelles. In dir ki napa nanryen nouvo pour Seselwa e ki sa bidze i en repetisyon bidze sa lannen, kot i dir gouvernman pa'n akonpli gran keksoz. An repons bidze ki Minis Naadir Hassan ti fer Vandredi pase, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, in adres sa ki in dekrir konman bann promes ki gouvernman pa'n akonpli. Nou demande ki mannyer Minis i kapab koz lo leve debrouye kan gouvernman in sistematikman detri leve debrouye dan sa pei. Kekfwa Minis pe konfiz leve debrouye avek gro biznes. Annou al la deor e demann bann pti biznesmenn ki ti reelman pe fer leve debrouye ki zot panse lo sa gouvernman, e mon asir ou, Mr Speaker, larepons ki nou pou gannyen pa pou en bon larepons ki gouvernman pou kontan. Mr Speaker, nou lendistri touris i dan mal. Lakantite cancellation ki bann lotel pe gannyen i kontinyelman ogmante. Lendistri lapes i ankor kot i ete. Alors, oli sa lekonomi ki Minis pe dir nou swadizan pe fer sitan byen? Si mezir lefikasite sa gouvernman i sa bidze ki sa Minis pour Finans in prezant devan nou Lasanble, pep Seselwa, nou dan en gran problenm. Ou ganny en Minis ki pa ankor ni menm delivre lo son bann promes 2023, i retournen an 2024, repromet ankor menm zafer e azout ankor lo la. Bidze 2023 ti sipoze en bidze ki'n byen bennyen, byen pize. Ti sipoze pli bon bidze. Kestyon, akoz sa pli bon bidze pa'n fouti akonpli preski tou keksoz ki i ti met ladan? Msye Pillay in koz fortman lo sa ki i dir i bann proze dan bidze sa lannen ki gouvernman pa ankor fini ouswa menm konmanse. Tro bokou larzan dan konstri isi, konstri laba, kan lamazorite sa ki nou ti pou konstri lannen pase, nou pa ankor kapab fer. Proze 2023, en bann aprezan ki pe al lo tender. En bann i ankor lo tender. Larzan pe ganny mete dan suspense account. Mr Speaker, sa i inakseptab. Nou'n ganny en diskour bidze ki pa'n fer okenn lanaliz lo sa bann promes ki Minis ti fer. Okontrer, nou'n ganny en bidze 2024 baze lo mansonz. Par egzanp, konbyen lakaz gouvernman LDS in reelman fer si nou pa kont bann proze 24/24 ki ti konmanse par gouvernman US? An sa ki konsern sonm total bidze sa lannen, dirizan lopozisyon in kritike an dizan ki bidze sa lannen pa'n materyalize dapre son analiz e ki la gouvernman pe vin avek menm plan. An 2023, gouvernman ti demann Lasanble pour aprouv en bidze pres 10.5 bilyon roupi. Bidze i ganny finanse par reveni ki nou anmase. Sa letan nou ti sipoze anmas 10.6 bilyon. Ladan 9.2 bilyon dan taks. Se sa larzan ki gouvernman i bezwen servi pour finans bidze. Ki nou'n war? Bidze, Minis pa pe dir nou, eski in fini an defisit? Nou pa'n anmase 10.6 bilyon. E Minis pa'n dir nou lo sa 9.9 bilyon, nou'n kapab anmas zis 8.4 bilyon roupi. Savedir pres 800 milyon roupi lannen pase nou pa'n anmase. Ki mannyer alors ki bidze 2023 i vin en sikse? An plis ki sa, nou'n vwar atraver bidze siplemanter, plizyer donasyon pa ti materyalize. Klinik Anse Royale, klinik Baie Lazare pa ti ganny fer. Proze Manmel pa ti pe ganny fer. E tou le lannen nou fer bann book entry, nou met dan bidze. Kestyon, Mr Speaker, kestyon fondamantal se konbyen larzan ki'n reelman ganny depanse dan ledikasyon, dan lasante, dan welfare, dan sa bann proze, tousala zanmen nou pou konnen. Lo size logmantasyon dan bidze pour lasistans sosyal, Msye Pillay in dir ki gouvernman pe zwe politik avek lepep Seselwa. Ozordi LDS in finalman admet ki nou annan en kriz sosyal. Nou vwar sa alor in anmenn en logmantasyon dan bidze e benefis e welfare. Me ki LDS ti dir nou an 2020, an 2021, an 2022, an 2023? Pa zot ti dir nou ki US ti ogmant bidze welfare sak fwa eleksyon e fer pei fayit? Be nou annan eleksyon 2025. Zot LDS la, zot pa pe ogmant welfare pour fer pei pa fayit? Zot pa pe ogmant welfare pour donn met dan eleksyon? Mr Speaker, ou war mon bann frer ek ser, sa gouvernman i zis rabase. Apre ki in denigre ou ki ti vin rod lasistans lannen pase e dekrir ou konman en parazit, ozordi i vire i dir nou annan en kriz nasyonal. Ler mon ekout Minis koz lo sa ki pli vilnerab e bezwen led, mon bezwen riye, Mr Speaker. Eski ou konnen ki en dimoun ki pe rod led i pas ladan si i pa al war politisyen? Lekel ki pe servi welfare pour kontrol dimoun ozordi? Se gouvernman LDS li menm. En gouvernman intellectually spent. En gouvernman fatige. E tou sa ki zot ti akiz zot kanmarad pour fer ozordi, se zot ki pe fer. Mr Speaker, United Seychelles i vreman dezapwente avek sa kalite move planifikasyon e nou tre konsernen ki sa gouvernman LDS, si i kontinyen lo sa traze ki in pran, i pou fer domaz ireparab dan nou pei. Son kote, dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal in dir ki pei i dan en pli bon sitiasyon ki zanmen in deza ete. Bernard Georges ti donn son larepons lo bidze 2024 toudswit apre dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Diskour dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal ti baze lo trwa tenm, e sa se kre larises, rekonnet nou vilnerabilite e amelyor lenfrastriktir nou pei. Konsernan sa premye tenm, kre larises dan en fason ki pou annan plis larzan pour administre e partaze avek popilasyon apre, MNA Bernard Georges ti dir ki lepase in montre ki nou pa kapab zis depans larzan ki nou napa. Sa polisi i enn ki non selman senp, me enn ki fer sans. E sa polisi i pa enn ki devret ganny swiv zis par gouvernman dan son bidze, me osi enn ki tou dimoun i devret servi dan zot bidze personnel. I telman senp ki ou ti a krwar ki i ti pou ganny aksepte par tou dirizan en pei. Me non, Mr Speaker. Parti SPPF US pa krwar ladan. Parey nou'n war dan sa menm sa Lasanble, semenn apre semenn, parti US i krwar dan depanse menm si ou pa ankor fer larzan. Borrow, pran e depanse, apre nou a war ki mannyer nou pou rann. Apre i annan sa tenm rekonnet nou vilnerabilite, fer ki lekonomi i vin rezilyan e kapab abzorb sok eksteryer e sa ki pase isi. Nou bezwen regard nou vilnerabilite anfas, Mr Speaker, pour ki nou ava kapab konpran defi ki devan Minis, devan gouvernman, devan nou konman en pep. Nou en pti pei, napa ase later pour lagrikiltir, pour lozman, pour lendistri. Nou lwen avek larestan lemonn. Alor, tou sa ki nou bezwen i koute pour anmenn isi. Sak sok ekstern, ki swa COVID, oubyen lager Ukraine, ouswa Izrael, i enpakte nou direkteman. COVID, nou konn son rezilta, la lager ant Izrael ek Hamas in fer ki marse touris Izrael, ki Air Seychelles ti'n devlope e ki ti pe byen fer, in disparet en sel kou. Nou teritwar maren i gran e nou napa ase resours pour asire ki nou kapab anpes lapes parmi lezot enkirsyon ilegal dan nou lanmer. Ater, nou annan en fleo drog ek lalkol ki pe ravaz tro nou zenn e gard bokou fanmir an aryer. Sanzman klima i en menas kontinyel e nou depans bokou pour protez nou lakot. Apard sa, nou annan bann defi ki sa ladministrasyon in erite avek sistenm ki ti la oparavan. Sa bann defi i osi grav ki sa bann ki mon fek mansyonnen. Sa se bann problenm sosyal, parey drog ek lalkol, wi. Me se osi en lenfrastriktir nasyonal dan move leta, difikilte pour biznes annan akse avek kredi pour devlope, e parey mon'n dir, en service delivery lo tou nivo ki ankor pa ase performan e ki annan tro birokrasi. Trwazyenm tenm aborde par dirizan zafer gouvernman i sa kestyon amelyorasyon nou lenfrastriktir. Trafik ki ti sorti dan sid ti kay lo pon Rochon. In rezoud. Roundabout Plaisance in ganny konstri e pon Rochon lo highway in ganny en nouvo lane. Zil Eve Praslin ti en mess. La, en lord in ganny mete dan alokasyon later, servis in ganny met an plas e en zoli terminal pour ferry in ganny konstri. Menm zafer pour La Digue. Minis in fer nou rapel ki move kondisyon nou bann lenfrastriktir sportif partou dan nou pei ti en sentonm defayans ki parti US ti'n kite ler zot ti ganny zot let demisyon le 24 Oktob 2020. Pour rekonnet laverite dan sa parol, nou bezwen zis regard kondisyon Stad Linite, Palais des Sports, basen naze, tennis court Roche Caiman. Regard batiman Independence House kot slab in kase, bout peron in kase. Regard konpleks sportif dan bann distrik ki ti an pyang. Providence Industrial Estate li osi i ti en mess parey Zil Eve. Larzan lokasyon pa ti pe ganny anmase. Sa ki ti annan, ti annan plizyer morso later, sa ki ti napa, pa ti pou gannyen. Regard nou semen ki Minis Derjacques in bezwen vin aranze e resurface dan sa 3 an. Lalis, Mr Speaker, i tro long. Anfen, dirizan zafer gouvernman in dekrir sa bidze konman enn ki annan keksoz ladan pour tou dimoun. Reveni in grandi, depans in koupe, bidze in balanse. Alor in ler pour servi sa saving pour amelyor lavi Seselwa. Nou war sa dan tou laspe sa bidze. I annan en keksoz pour tou dimoun dan sa bidze, depi zanfan ki ne, parey sa enn ki fek ne lopital St Mary's, ziska dimoun ki pe viv zot retret. E dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal ti dir ki pou kontinyen annan konplent, me konplent pa pou sanz larealite. E swivan diskour le de dirizan, bann lezot manm Lasanble ti pran laparol pandan lazournen ozordi. Lasanble pou repran son travay lo bidze 2024 demen 9 er bomaten. Dan sa 10.6 bilyon roupi bidze ki'n ganny prozekte konman depans gouvernman pour lannen prosen, 1.4 bilyon roupi pou al ver bann proze kapital. Sa i enkli kou serten proze lenfrastriktir ki'n deza konmanse, konstriksyon nouvo batiman e travay renovasyon lo serten batiman gouvernman. Dan sa 1.4 bilyon roupi ki gouvernman in prozekte pour bann proze kapital pour lannen prosen, pli gro porsyon pou al ver bann proze lenfrastriktir dan sekter later lakaz. Sa i en total 421.3 milyon roupi, swivi par Minister Transpor avek 275.7 milyon roupi e Ledikasyon 142 milyon roupi. Anba New Housing Project, 65 milyon ki'n ganny mete. Si mon pou kekfwa al en pti pe an detay lo kote bann mid-range condos as well. I annan sa 128 mid-range condos ki deza nou annan de proze ki nou dan prosedir pour konmans tender la. Sa 128 unit i across senk diferan site. Lo kote bann land bank projects, pli gran proze nou kapab dir i dan Bambous Land Bank, ki li osi i en proze ki'n konmanse sa lannen, e nou annan en gran provizyon pour lannen prosenn pour nou kontinyen e fini sa proze. Epi nou annan en proze pour La Retraite Land Bank as well. Alokasyon later lakaz i reste en priyorite pour gouvernman, e se pour sa rezon ki Msye Shah i dir ki gouvernman pe kontinyelman envestir gro sonm larzan dan sa sekter pour redwir lakantite demann ki annan. Bann dimoun ki pour plizyer lannen, 10 an, 15 an montan, pe esper lakaz, zot pe fer zot kontribisyon. Selman nou osi bezwen pran an kont pour dir i annan en kantite dimoun kekfwa ki pa vreman serye, zot non i lo lalis, ki fer sa sif demann ogmante, selman zot pa neseserman bann dimoun ki serye, ki pe kontribye pour towards zot home saving scheme. So, pli nou kapab konstri pli vit, i pou ede. Selman i annan en kantite lezot keksoz tou ki nou deza an konversasyon avek bann diferan stakeholders pour gete ki mannyer nou kapab ed sa sitiasyon lo kote rod bann solisyon pour dimoun. Sa 1.4 bilyon roupi pou kouver kou serten proze lenfrastriktir ki'n deza konmanse, konstriksyon nouvo batiman e travay renovasyon lo serten batiman gouvernmantal. Diferan proze ki nou war i fit dan bidze, i bann proze ki tipikman in pas dan serten prosedir. Nou annan par egzanp dan gouvernman konmela nou annan en interministerial committee ki'n ganny set up pour get en pe, well, vet en pe bann proze avan ler ki pas dan sa prosedir pour al kabinet pour ganny final approval pour antre dan bidze. Nou osi bezwen get an liny avek plan gouvernman li menm. So ler nou pou al kabinet osi nou pou bezwen ganny en pe gidans avek kabinet li menm lo ki bann priyorite ki nou pou mete dan bidze. En lot konponan osi ki afekte osi kwa ki al dan bidze premye, i osi proze ki'n pli pare pour ganny enplimante. Akoz nou pa le ou met en proze apre, ler i pas dan en prosedir avan ler in pare li menm pour enplimante, ki by the time in pare pour enplimante, ou'n run out of, letan in fini, ou pa'n kapab enplimante. 1.4 bilyon roupi, en total 500 milyon roupi i form parti foreign financing. Sa i larzan ki Sesel in gannyen atraver loan avek son bann partner etranze. Msye Comettant i dir ki sa 500 milyon roupi pou ede kouver kou plizyer proze dan diferan sekter gouvernman. Departman Defans, ki nou annan en proze ki pe ganny finanse par foreign financing. Nou annan serten alokasyon ki, par egzanp, dan Minister Finans li menm, nou annan en proze ki nou apel IFMIS, Integrated Financial Management Information System, ki pe ganny finanse par foreign financing, 86 million. Nou annan anba National Sports Council, 13 milyon roupi. Sa i annan pour fer avek Anse Royale, Anse Royale Sports Complex. Nou annan 42 milyon anba Departman Lapolis. Sa i annan pour fer avek Marine Police Facilities, pe ganny finanse foreign financing anba foreign grant. Nou annan ledikasyon, kot i annan foreign loan pour Saudi, pour sa proze La Digue, La Digue School. Housing, parey nou'n dir, Saudi Fund. Nou annan lasante li menm, Minister Lasante, kot i annan partially ki nou pe ganny finansman foreign financing, 13.5 milyon roupi, Healthcare Agency, 3.3 milyon roupi. An tou, gouvernman pe envestir en pti pe plis ki 13% total bidze 2024 dan bann proze kapital. Prosedir pou vin pli senp pour bann dokiman legal sorti isi pour al Lasin ek lezot pei. Sa i vin apre ki an Mars sa lannen, Lasin ti zwenn Konvansyon Lahe oubyen Konvansyon Apostil ki aboli demann pour legaliz bann dokiman piblik ki servi an deor pei lorizin. Le 7 sa mwan, sa konvansyon in ofisyelman pran lefe ant Sesel ek Lasin. E lanbasad Sinwa isi, Zidisyer ek Minister Zafer Etranzer ti organiz en konferans lapres pour sa lokazyon. Rezistrar Lakour Siprenm, Juliana Estico, i eksplike kisisa en apostil e ki mannyer bann prosedir ti en pe pli tarde avan desizyon Lasin pour zwenn sa konvansyon. So, i en sertifika ki ganny met lo en dokiman, kot nou sertifye lo sa dokiman, sa seal, sa sinyatir lo sa dokiman, sinyatir dimoun ki'n sinyen, sa seal, sa stamp, ki sa dokiman, tousala i genuine. Epi sa dokiman, ler nou sertifye, nou met sa sertifika lo la, i kapab ganny servi overseas par bann pei ki'n siny sa konvansyon lo apostil, ki apel Hague Convention. Prezan, bann pei kot zot pa'n siny sa konvansyon, zot pa ankor sinyen, zot sa apostil pa ganny rekonnet kot zot, e zot ki zot bezwen fer, sa bann dokiman i bezwen ganny sertifye par en noter. E noter i sertifye, e la i legalize, ganny servi dan sa bann lezot pei. Avan ler People's Republic of China ti join sa konvansyon, ki zot ti fer, se bann dimoun ki ti annan bann dokiman pour anvoy overseas. So, zot ti bezwen fer prosedir, ler zot in ganny notarize par en noter, apre zot ti bezwen anvoy li kot lanbasad. E lanbasad ti pran, ler mon'n kominik ek zot, zot pran en semenn. Si ou anmenn Mardi la, ou ganny li Mardi prosen pour notarize li, pour fer sir tou bann keksoz i annord, avan ler ki ou kapab ganny ou dokiman dan ou lanmen pour fer whatever kot i pou fer, anvoy overseas, etcetera. Me la, avek sa sistenm la, i fast track tou keksoz, e zot anmenn li ozordi, ou ganny ou apostil ozordi. Vedir ki aprezan bann dokiman sorti isi pour al Lasin, i selman bezwen sa apostil e pa pou bezwen pas atraver lanbasad. Ki en dimoun ki ofer servis dan sekter offshore, en International Corporate Service Provider, Mezeline Esther, i dir pou ed zot en kantite. Avan, i ti en long prosedir. Nou kliyan ti bezwen esper en kantite letan pour li kapab ganny en dokiman pour li kapab al kontinyen son biznes in China. Parey la, avek sa konvansyon la ki'n ganny sinyen, i kapab pran li en few days pour li kapab ganny son bann dokiman ki'n fini legalize, pour li kapab fer son biznes in China. Akoz avan sa, ou ti pou bezwen pran ou dokiman, anmenn li kot notary pour ganny notarization, anmenn li kot lakour, tourn avek kot Foreign Affairs, apre anmenn Chinese Embassy, Chinese Embassy i pran ou 2 a 3 semenn, depending on kantite lot dokiman zot annan pour zot deal avek, ki ler ou pe gete apepre en mwan, en mwan edmi i pran pour kapab fini fer en dokiman pour al kot ou kliyan, ki kekfwa i osi met presyon, i bezwen son dokiman pour li travay avek. Be la avek sa nouvo konvansyon ki zot in antre la, vi ki zot in antre dan Hague Convention ansanm avek nou, i fer nou lavi kantite fasil. Akoz la nou vin zis fer nou dokiman, nou al notarize, nou anmenn kot court, nou apostille, probably within one day, depan how fast ki nou prezan nou travay, kliyan i kapab ganny son dokiman. Pour Chargé d'Affaires Sinwa isi, Mu Jianfeng, lefet ki Lasin in zwenn Sesel dan sa konvansyon, i ekspekte annan en logmantasyon dan aktivite komersyal ant le de pei. We are now in the era of a post-COVID-19 era. I think the trade, the commercial activities between China and Seychelles will increase in the near future. In the process of doing business, the apostille and other documents are required. With the entry into force of China to the convention, I think it will facilitate the economic exchange and the cooperation between China and Seychelles. Legzanp serten dokiman ki bezwen sertifye avan kit pei, i dokiman biznes, lakour, sertifika nesans, maryaz, divors, lanmor, rapor medikal e rapor lapolis. Lotorite Plan in onor kat dimoun pour kontribisyon e travay ki zot in fer ouswa ankor pe fer pour Lotorite Plan. Sa aktivite i dan kad selebrasyon pour komemor lazournen Town Planning. Seremoni pour mark sa lokazyon in fer Independence House Annex. E tenm sa lazournen ti aprann atraver lemonn e aplik lokalman. Zanfan defen Madanm Marlène Lionnet, Nan Lionnet, osi byen ki zanfan defen Madanm Florence Benstrong, Michael Benstrong, in aksepte en tokenn de lapar zot manman pour travay, devosyon, osi byen ki kontribisyon zot manman in anmennen anver Lotorite Plan. Madanm Florence Benstrong ti mor a laz 83 an. Son garson i partaz bann lakonplisman ki son manman ti abitye koz lo la. Sa i en louvraz ki manman toultan ti proud of. I koz bokou lo la letan nou rankontre. Sirtou bann challenges, e pandan sa letan i ti mer lavil, alor ti annan bokou bann proze dan lavil. E en proze ki ti koz bokou lo la se pour fer akse bann dimoun ki less fortunate, parey bann dimoun ki dan wheelchair, bann dimoun aze, pour fer bann building pour annan sa bann akse fasil pour zot. Par egzanp, i ti fer proze ki mon tann i koz bokou lo la, bann pavement. I annan fasilite kot ou kapab roll en wheelchair, par egzanp. En building ki annan peron, be osi annan son ramp. So sa i en bann keksoz ki plizyer fwa letan i pas dan lavil menm, i fyer konmsi letan i vwar sa bann keksoz ki nou'n kapab akonpli. I annan en kwen spesyal pour li dan lakour Hermitage. So sa i pou en lot achievement ki nou pou fer sir ki i pou ganny son plas. Apard sa de defen, ankor de dimoun ti ganny rekonnet e onore pareyman. Sa i Msye Patrick Lablache e Terry Biscornet. Msye Biscornet pe travay avek sa minister depi 1980. Ou pa ekspekte ganny en award pour travay. Ou travay konman en civil servant, ou travay ou donnen. E konman en civil servant, ou la pour donn piblik tou enerzi. Kwa ki'n fer ou reste dan sa louvraz? Konmsi i parey en zanfan, konmsi ou pe fer li grandi, e ou war tou sa bann keksoz, bokou keksoz ki'n arive, ler mon'n dan Planning Authority, tou sa bann konblaz ki nou'n konble, lakaz ki nou'n fer, e ler ou go, ou al around, ou get tou sa bann accomplishment ki'n ganny fer, konmsi i vreman, konmsi fer ou vreman fyer. Bon. E tou sa la in pas devan nou. Pandan seremoni pour onor sa kat endividi, Sef Egzekitif Lotorite Plan, Angela Servina, e Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ti devwal plak Wall of Fame, ki annan non, portre, osi lannen travay sa bann dimoun ki'n ganny onore ozordi. Sef Egzekitif Lotorite Plan, Madanm Servina, i dir ki sa lannen i moman apropriye pour konmans en tradisyon kot Lotorite Plan pour rekonnet e onor bann ki'n devoue e donn zot zefor e lenerzi dan devlopman fizik pei. Nou bi en tel aktivite se an premye pour souliny rekonesans ki nou annan pour bann dimoun ki'n kontribye pozitivman dan travay Lotorite Plan atraver zot devosyon. Dezyenmman, se pour souliny lenportans travay dir avek nou bann zenn travayer. Souvandfwa, travay dir ki ganny fer, i ganny oubliye avek letan. Me nou dan Lotorite Plan, nou pa fasilman oubliy kontribisyon pozitiv ki'n anmenn nou kot nou ete ozordi. Akoz nou konn tre byen ki kantite zefor ki al dan sa travay. Sa ki'n travay dan Lotorite, swa konman en manm board, swa konman en travayer, i konn tre byen sa disiplin e devosyon ki al dan nou travay. Lo son kote, Minis Rangasamy pe ankouraz bann zenn pour pran en karyer dan domenn planifikasyon. I en lazournen tre, tre enportan. I tre enportan parski fason ki nou travay, se sa ki nou pe prepar de fason an ord pour nou zenn, pour nou bann zanfan e pti zanfan demen. E sa travay i vreman nob. Travayer Lotorite Plan ti sant en sanson Auspicious pour termin sa seremoni. Jeffy Zialor i nouvo Sef Egzekitif Lakonpannyen Transpor Piblik, SPTC, pour sa prosen 3 an. Lofis Prezidan in anons son lapwentman dan en kominike ozordi. Msye Zialor ti konmans son karyer avek SPTC an Novanm 2019 konman en zofisye konseye teknik e pli tar in tenir plizyer pozisyon senior dan sa lakonpannyen. Msye Zialor, ki annan plis ki 24 an leksperyans travay dan sekter prive e piblik, ti pe okip pozisyon Sef Egzekitif par enterim SPTC depi Zanvye. Son lapwentman in pran lefe le 1 Novanm. Giovanni Chetty in ganny apwente konman Chairman e James Jean i Vice Chairman Board Lotorite Regilatwar Kominikasyon Sesel. E sa lotorite i enplimant e ranforsi Lalwa Kominikasyon 2023. Lofis Prezidan in anons sa bann lapwentman ki pour en peryod 3 an e ki'n pran lefe le 1 Novanm. E lezot manm board i Nathalie Edmond, Brian Waro, Lawrence Kamugisha, Beryl Payet e osi Franca Sikobo. Lisyen, kosondenn, lapen, kabri, zwa, sa i serten zannimo domestik ki ti dan lakour lekol primer Port Glaud ozordi. Sa ti a lokazyon Lazournen Zannimo Mondyal ki normalman sa i selebre le 4. E sa ti loportinite osi pour bann zanfan kapab apresye plis zot bann zannimo. Bi byen senser ki bokou dimoun i per oubyen pa kontan. Me pour Minery Clotilde, sa i pa leka. Pour Lazournen Zannimo, parmi bann aktivite kot lekol primer Port Glaud, bann zanfan ti anmenn zot zannimo ki zot pran swen avek e fer en prezantasyon lo ki mannyer zot pran swen avek zot zannimo. Minery in deside pour anmenn son bib. I dir ki bib i son zensek prefere e in aprann bokou lo li. Mon annan en bib nwar. I annan en so deryer, i fer son lakaz. I manz bann zensek. Apre, si ou anvoy en fey dan son lakaz, i pou zete e refer son lakaz. Si ou anvoy en dipen, i pou zete e refer son lakaz ankor. E ki bann diferan keksoz ou fer pour pran swen avek li? Donn li manze. Son bib i parmi lezot zannimo ki ti kot sa lekol, ti osi annan krab, pwason, kosondenn e kabri. Par kont, Izara Kaligon li, in anmenn son lapen ki in abiy li dan en pti zip. Kapab donn zot lerb koko, epi ou kapab donn zot lerb koson, epi karot, epi ou donn zot delo. In dir ki son lapen i zanmi avek lisyen son frer. Friendly, i zwe lo lili avek li. Zwe ek mon sat tou. Epi dan lakour nou annan nef lisyen, enn i apel Snoopy, enn i apel Bella, enn i apel Safi. Pi i annan enn i apel Rosa, i annan enn i apel Chouchou, pi i annan enn i apel Yellow. Ti osi annan torti. Kyra Ladouce i dir i annan sa torti pour apepre 3 an e in fer bokou resers lo torti. Some species of tropical tortoise are omnivores and may eat small amounts of meat as well. Sa torti pour ou? Wi, mon ti ganny li as a present. Mon ti ganny 6 an. Bann diferan keksoz ou fer pour okip li? Mon zis donn li manze, delo, se tou. Apre ler mon plis delo lo li. Lezot aktivite ki ti annan ti en konpetisyon creative snacks ki bann zanfan in servi legim, fri, dipen parmi lezot ki reflekte zannimo. Ti osi annan en animal show off kot serten zanfan, ansenyan avek paran, in osi sanz parey zannimo e bann zanfan ansanm avek zot paran in osi fabrik diferan lobze dan laform zannimo. Sa ti swiv osi par poem. Mon sa ti apel Mimi. I gri, i kontan manz pwason avek diri. I pa kontan manz poul. I kontan zwe boul rouz lo nap. Pa kontan mon sa. E bokou paran in vreman apresye. Mon war li byen enteresan, bann zanfan in byen apresye war bann zannimo. I donn zot en pe lide what kind, lezot zannimo ki annan. Nou zannimo ki nou'n pike, nou'n fer lo red panda. Nou pa'n ganny sans anmennen, which nou pa kapab, me selman nou'n kapab fer en pe son mas, en pti, parey en pti maskot. Nou'n kapab anmennen, nou'n demontre nou pti zannimo, which nou'n fer manrmay konnen ki red panda i egziste dan lemonn. Kordinatris pour sa aktivite, Odile Etienne, in dir bi se pour ki bann zanfan i annan plis lapresyasyon pour bann zannimo. I en first time ki nou pe fer, so nou pe met lanfaz plis lo sa lapresyasyon bann zannimo. E sa aktivite i en aktivite ki nou anvizaze refer li lannen prosenn nou. E la nou a regarde ki plis nou kapab fer ankor pour nou met sa lanfaz lo konservasyon, prezervasyon, apresye zannimo. So it's a start. Nou mazinen i pa en aktivite ki ou pou fer li once, apre ou pa fer ankor. Akoz ek sa bann zanfan la, ou bezwen annan konsistans, ou bezwen pe repet keksoz pour zot devlop en latitid. So sa latitid nou pa pou fini devlop li la ozordi. Fodre nou kontinyen pe fer sa, la sa latitid i a vini. Galeri Nasyonal pour Lar dan Libreri Nasyonal i ouver son laport avek en lekspozisyon bann kart ki ti servi koman map. Tenm sa legzibisyon i Les Seychelles, voyage dans l'histoire des cartes, ane 1482 a 1830. Sesel i en lasipel ki'n toultan tonm dan bann ekspedisyon ki bann eksplorater in fer dan lepase. E bokou i konn listwar Vasco da Gama, ki ti dekouver Sesel dan lannen 1500 lo enn son vwayaz. Bokou bann lekipman ki zot ti'n servi pour fer sa gran ekspedisyon, se sanmenm ki mize in met an egzibit. Minis dezinyen Jean-François Ferrari, ki osi responsab pour lapes e lekonomi ble, i dir ki sa lekspozisyon ti en lide ki ti anvi realize. Pour nou koman Minister Lekonomi Ble, i enportan ki nou pa zis reste dan bann keksoz parey lapes, me ki nou get tou sa ki kapab annan koneksyon avek lekonomi ble. E nou listwar, i en listwar ki'n ganny fer lo lanmer, atraver lanmer, bann dimoun ki'n vin dekouver Sesel. E nou'n santi pour dir sa i anmenn en lot dimansyon pour lekonomi ble. Alor, nou'n met ansanm en tim ki ganny dirize par, mon dir, par Msye Richard Touboul, par Madanm Maria Zemia, kot zot in al rod bann maps partou dan lemonn, zot in al rod bann lekipman lokalman, bann lekipman navigasyon, Coast Guard in ed nou, Coast Guard in donn nou, in pret nou serten lekipman. Nou annan en tim vreman formidab ki donn nou lide. Ansyen Minis Kiltir, Msye Bernard Shamlaye, Msye Patrick Berlouis, Msye Bernard Georges, Msye Mathiot, ki istoryen. Tou sa bann dimoun, e eskiz mwan, mon bliy plizyer lezot, me i annan en gran tim ki'n vini, ki'n donn nou lide pour nou met tou sa la ansanm. E la i la, sa ki zot war ozordi, se sa prodwi final ki nou byen fyer pour nou prezant avek pep Seselwa. Dan sa ekspozisyon ki'n ouver yer, i montre bann model lekipman ki ti'n servi pour vwayaze dan lannen 1482 a 1830. Enn bann lorganizater sa lekspozisyon, Richard Touboul, ti gid Prezidan Wavel Ramkalawan otour sa lekspozisyon pour donn en pe leksplikasyon lo plizyer resers ki'n fer lo sak sa bann map. Prezidan Ramkalawan ti osi premye pour ekri dan liv viziter. Msye Touboul, ki ti ganny aprose par Minis Ferrari lannen pase, i koz lo konsep pour realiz sa proze. Le concept de cette exposition, il est simple. C'est de permettre une représentation cartographique de la région et notamment des Seychelles, à travers l'histoire des cartes. Alors, l'histoire des cartes dans ce cadre-là de cette exposition va de 1482 à 1830. C'est-à-dire qu'il y a trois phases. Il y a une première phase qui parle des portulans, c'est-à-dire les anciennes cartes, avant qu'elles ne soient les cartes un peu modernes. Ensuite, on a la période française. Voilà, donc c'est vraiment du local, une cartographie locale. Et troisièmement, on dépasse un peu, on termine avec la période française pour le fameux voyage de la Favorite, qui a fait deux fois le tour du monde. La Favorite, c'est le nom d'un bateau d'exploration. Et ils ont fait deux fois le tour du monde, ils sont arrivés à Sainte-Anne, ils sont arrivés quelques jours et ils ont donné des documents exceptionnels sur la vie quotidienne, les personnes, les animaux, et cetera. Donc c'est une belle... Et ce qu'il faut savoir, c'est la première exposition de ce type-là en océan Indien, qui est unique, et la qualité des documents qui sont représentés, c'est exceptionnel. C'est la première fois, même en France, c'est la première fois qu'on présente de tels documents. Alors ces documents sont issus d'une numérisation haute résolution des originaux. Il faut savoir que les originaux, j'ai travaillé dessus pendant des dizaines et des dizaines d'années. La numérisation haute résolution permet, avec des petits détails, d'en faire de très, très grands zooms. Ce qui fait qu'on peut voir des petits détails extraordinaires. Il faut savoir que cette très haute résolution a été réalisée en France auprès de la BNF, la Bibliothèque nationale de France, des Archives nationales de France, ainsi que d'autres. Et l'exposition a été fabriquée ici, aux Seychelles, à Victoria. Serten etidyan Lakademi Tourizm in ganny plis konesans lo sa size pour kapab partaz avek lezot, sirtou bann viziter. Sa legzibisyon i ouver pour manm piblik ziska le 20 Zanvye 2024. Prezidan Wavel Ramkalawan pou asiste premye some Larabi Saoudit Lafrik ki pou fer Riyad, Vandredi le 10 Novanm. Prezidan Ramkalawan pe asiste sa some lo lenvitasyon Lerwa Larabi Saoudit, Salman bin Abdulaziz Al Saud. E pandan son labsans dan pei, se Vis Prezidan Ahmed Afif ki pou desarz son bann responsabilite. I osi annan Anbasader Sesel Belzik, Kenneth Racambeau, ki'n prezant son bann dokiman akreditasyon avek Lerwa Philippe. Anbasader Racambeau in ganny sa loportinite pour diskit avek Lerwa Philippe lo bann size tel ki vilnerabilite e spesifisite bann pti leta zil, lekonomi ble e losean, e osi lagreman korperasyon partenarya. Lerwa Philippe in felisit Sesel pour son lanvironnman ek labote natirel e bann zefor ki Sesel pe fer pour mentenir sekter tourizm konman pilye lekonomi. Zot in osi diskit devlopman pour ranforsi kapasite e posibilite pour plis etidyan Seselwa antre dan bann liniversite Belzik. E nou annan en lanons ki nou'n ganny en pti pe letan sorti kot PUC. E PUC i dir ki son bann travayer i ankor pe fouy semen pour ariv kot tiyo delo ki'n kase Belvédère. Depi 10 er bomaten zot pe fouye, me akoz landrwa kot i ete ek son profonder, i pe fer li en pe konplike. E PUC in dir ki enn fwa ki zot ariv kot tiyo, i pa pou tarde pour aranze, me zot pa ekspekte ki sa travay pou konplete avan 10 er diswar tanto. Sa tiyo pe fourni delo rezidan Belvédère ek Mont Fleuri. Mersi pour swiv bilten.